Phung kaham jotono no haino hai lamsok piro ang ta kaisa kwtal vlog o. Tabuk phungni 9ta tamwi tongo. Iko bo thanai tongkha school o. Teisa duty kalaijak wngkha o exam, exam duty kalaijak wngkha o 82 mile o. School bung pok thaka. Hingkai Lakti bai bwsai hingkai tai ma bo thangkha ayang jaga digi o. Ma khe mai chaya bareni thangkha, hingkai Lakti bai bwsai khe tabuk mai chai thangkha. Ani mama no bo mai rok charwi bithi charwi ri rikha tabuk hingkai ang mai chanani baki hingkai. Se nogon tini wngkha sikari. Bo Lakti ni tobong nari. Swi bai wngkha na kirijagwi. O ma, kotorma kotorma hangor. Mosdeng miya khaiya tini khaikha ta wa sibani kotorma kotorma khe rwkha. O mai ni bisingni bo bo tam tikhlai siro. O kathi tikhlai khe nang thangma da sa. Thampui phaio wngkha hangorni bagwi. Oro khe a bokhorok rukjak. Omo khe miyani chicken, omo khe miyani cha nwngbai bara. Yaha par he mui. Kosoi bai a singi miya Lakti ni bwsai twi phaimani. Omo bo hangor. Hinkhe mai chaya kho. Tei oro mai thanda kisa tongo. Teisa nogon tei sitkari rwi soi kwlwng rwna kho. Khabai kha. Tabuk khe, tabuk khe mai rok chai paikha, 10:30 tamwi tongo. Hingkhe ani mama bo sori tisa hamti kha bwla, hingkhe ang khina rok phai phano bo aswk ano rok thari kapliya. Topi rok nawi thubui nai hai khe berai tongkha. Amtwi khe ani bo bwkha srango ta. Toreng toreng bahar tongkha. Bini nana Shillong o thanglai phuru ayang ni ama topi pai phaimani sakla no khe durbin. Omo khe topi ya phuru tamni se paithak kha mo. O sakla ni bo topi paijak bole pogwi thaka. Hinkhe obo khe bini baranda tumani tangkha obo thubya thubya ta khe thubui ni berai tong tikha bwla. Aswk bosor Lakti no rwkhlai Lakti bai tongya tabuk khe bonsi thang kwbak tongwi tikha. Sok bai jero borok khe tabuk nayang ni. Hingkhe norok son khuri phailai khe ta. O thango tikha. Tabuk hinkhe dipor ni thik 12ta tamwi tongo. Ko Lakti song thangkha hingkhe ani mama no bo tukurui nai muthuri rikha hingkhe ang bo tak bai baksa kisa thuina gana hingkhe tini ri rok sun nanglai bwla amo bagwi phapat ang bo tukubaikha hingkhe mama thuphano ri sun nanglaiya ta. Ri omo khe tumi ani suman rok ranya kho abono tisa pharani ri rikha. Hingkhe ani mama thukha jokhon, ba baksa ang bo thuina rwgana, pore bo bachakha hingkhe tisa norok bai malai philaina. Tabuk khe ma phainai mono o thana hinwi ongkhor thangkha, ang hingkhe yango kakung bwkwlap khibi tongo, ekdom kakung kotor kotor Lakti song khojai tongmani. Pura kakung kotor kotor ekdom. Ani mama khe thuo bachao, thuo bachao wngwi tongo, ani bagwi disturb wngwi tongkha omorok khainani. Lakti songbo thang paibaikha bwla. Hingkhe bwsano muthuri khe phaijago kha tabuk tei se chengjagnai bwkwlap ekherek tongo ang susi. Tabuk khe ang mai mui bo sok paikha, motor bai kakmo andro tai ma bo mononi sok paikha hi thok bodol thainwi tar bini ayang tei kaisa bera khanani bagwi tar hinkhe tai tam tam tubukha Colgate rok bini dupkathi mombati rok hinkhe tai tin puchokya hinwi tin pai twi phaikha hinkhe abono khulugwi nailai tonglaio chwng tabuk. Yang o phatar digi o hwnkhe tin songchajak ta, ayang o tin puchokya hinwi oroni khulukma twlangkha. Haiphano se wngliya, teisa ma paiphikha hi charta oi 1030 taka da hin bujan ma rwkha bo. Walaikum assalam. Hwnwi hinwi nwngbo. Mokol se sukha gwnai tiro. Ani, ani, ani. Ang chosani thubri then. Chosani thubri. Ani, ani. Ani, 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 ani papa, ani papa, ani papa. Ani mama, ani mama. Ba, bohon kabuk tiko. Ani papa, ani papa, ani papa do, ani papa. Ba. Papa boko? Lala? Papa? Papa boko phunuk lai ano? Boko phunuk lai? Patta bo riya. Sab saya. Boko mama boko phunuk gadi. Bo thangwi nai bono papa, papa le hwnka. Tabuk khai tamwi tongo pasta. Ri rok rw de khani. Ri rok rw bai gena kho. Kam paibai kha, mamwi rok song paibai kha, motor bai kakmo andro song pai kha, horo ba aboni chai mankha, hwnkhe tak to pasta tamwi tongo, ri rok bo rw bai kha, kwbai kha, bwsano mai charwui nai muthurwi chwng rok mai chai thupai paikha tini horni kam. Tai kam kwrwi kha, tabuk tamo khainai, TV nai tongdi, hai khe mobile thwngwi tongdi. O ang video edit khainai, video upload khaina ang. Tabuk le cherai lumani hamkha hinwi nai aram nangwi tongma se. Tamo bo diporo thupro da thampui warjakha hinwi uanai tong tiro ta ang khe. Talka kupulung bothrai mama kola phunuk lai nini bothrai. Phera da pajani bothrai kwbangma talka o. Hwnkhe yang bohogo bo. Bothrai risi risi kwbangma. Pheras pa khana ta khe o lumui ni hamale ta khe pheras pai tongjak kha. Aboni deher motokjak tong to bwthajing simi thek rogo. Thampui wari ako ya tamo bothrai bothrai tamo, tamo motokjak hinwi sere jaga jaga motokjak tongo. Kaisa khe kaisa. Sida sukruk bai khe oroni ri thepjak rok khitar rok bai khe eko super cover rok jotono. Buile cover se rw bwrwi bwsa hwnkhe nok sajwk bo khe tamo thumui se khitar rok bai khe. Kari bai khe o oro putla swgwi dajak eko oro baksa. Oro baksa, oro baksa, o buphani gana baksa muthurwi rikha. Kari bai khe omo kari di hinwi sano. Nogo phano thwng tongo oro situng. Tak bono nobar rok charimani hamglak. Toktwi si rwgwi rwnai, toktwi chari nai gana. Bari rwkhe bari rwgwi nai. Phabat pairi rwhwnai. Takhai bono kuchum ri ri rwkha eko. Deher kutung khai ton nango hwnwi nai. Hwnkhe tola o khe kanriya kho, tola o khe kisa khe sutwi hwnwi nai pant no kanrijak kho ulo. Thuna phuru kutung khai muthurnai kolom twi kolom ri phano ba kheno gama gama khe muthurnani. Hwnkhe toktwi twisa chari khaksa chao. Pura chai miya, ang bo chai miya tokha, abo ang phano cha khai wngphu, hwnkhe bokhor mihimo ang toktwi rukjak chai miya aswk. Hwnkhe chai miya wngwi tongkha. Ai, yang ulta philip phainai khe kota wng tongkha, rom gari ba. Romya bupha bo mobile se bisi bini. Toktwi, twi ni rwkha do, takhum bwtwi. Twi ni rwgwi ang khe twisa kun mote chai paikha, ang toktwi chai miya, pressure gwnang da hwnjak chai miya. Pura bokhorok mihim tokha ani toktwi chaui na. Som se salak ma chai su som. Som salak chaui nai. O waisa semmano ang, ang sotta khaimani fridge o tongo. Abo sijigwi chaina kha. Tamo se bokhorok mihim tongkha ani. Toktwi chai miya ang. Hwnkhe omo khai bono chari hinwi mani bo khaksa chaui nai tei khaksa eko cha chaliya bo. Hwnwi yakarwi rikha. Toktwi chakha khe bari phu hwnkhe phaba bari khe bari pairi rohorna ta. Tabuk khe mirik mang mirik mang bupha bai phikungo bamlai nai mwktwrwi se thang tong sino hari. Phikungo se putla kwbagwi nai mwktwrwi thang tongkha. Ai khe se. Hwnkhe bono tabuk ani khe bam tong sini ang bisna rok bupra gana bisna rok bupra hwnwi gunda rok songwi ready khai na sinai. Hwnwi nai tongma se. Bupha se mwktwrwi thang tongjak. Bupha bo mwktwrwi thang dikha tei bwsa bai khe nai aro naisingma naisingma. Bor bamlai tong sini ang bisna rok bupra hwnwi bisna rok sram kha ta abse. Ani khe muktri bo muktri thang tong sa tika tipo ri hini pha phai tia phadi. Tabuk hwnkhe bwsano muthuri rwkha. Hwnkhe wngko piyos warinai. Piyos. Wngko bukhugo warinai. Khunjurogo mokologo sudi hinwi sao ta hwnkhe hai hinwi piyos warmani eko. Khaksa warkha tei khaksa khai wari maliya yok sukha ekdom bukhuk haino wari se haino ma supsio. Hwnkhe am bagwi khunju bai mokolo supni hinwi sao hwnkhe khunju bai simi sup mansio amo yasao se haino riya kerejak ta bo khunju supnani mokol bo. Ahai khe tonwi rwo hwnkhe sui maliya mokolo bo. Hwnkhe ang khe bo gas bariwi motor ang duriya diba. Motor chakhe horo gas barikha ta khaklap samani hama koi yangwi risum korang ni chai manakha. Bo khe kuchuk tongjak kha. Haching chai tongo bo khe tamo bini obo wngkha kas thangya pai phalaiya bini obo. Tabuk hwnkhe thuna khe thui mankha noita, noita, noita wngwi tongo. Mobile o bo da noita aat o aro khe noi hai khe nugo hwnkhe ai chikon chikon nugo hai da noita noi hinwi serkha da ang bo noita aat tamkha. Noita noi no wngkha ando bo eko. Hinkhe thuna khe thui mankha. Haiphano thuya kho emni khe dipor thujakya do ang. Thuna khe datin muchungo 10ta rogo mwktwi phala phaio dipor thuya khe datin mwktwi phaio. Hinkhe tini ni vlog aswk jora twino bahai ma tongjak bo khe comment khai sabaidi. Jara subscribe khai korok subscribe khai tei nai tei like kaisa ridi. Jotono no hor kaham. Gas ni bagwi degari rwkha. Ano maaf khai rwbaidi.